Suli u avanturi. Putovanje. Stiglo je ljeto, kakva vrućina. U savani caruje duboka tišina. Zrak je suh i sunce prži, jedva se tko na nogama drži. Lijeno popodne svatko spava, čuje se samo hrkanje lava. Kako peče, začuje se glas. U jezeru hladnom naći ću spas. I već glavu gura u vodu, kako je u knjizi vidjela rodu. A slon radosne suze lije, svojoj se družici slatko smije. Nimalo se promijenila nije. Sigurno ste mnogi za nju već čuli, to znanica je naša dugovratka Suli. U to začuje se buka, iz daljine stiže, netko mahnito juri, sve bliže je i bliže. Oblak prašine za njim se valja, raščupana strši, od perja mu halja. Noge ko šibe malena glava, oko vrata visi torbetina plava. U jurnjavi silnoj naglo sad koči, a poštarska kapa pade mu na oči. Jesam li pogodio dobar broj? Po torbi već kopa gospodinoj. Suli stiže prva, sumnjičavoga mjerka, što li samo želi ta čudnovata zvjerka. Ovo je velika savana, šumarak treći. A što nosite u toj ogromnoj vreći? Bolje ne pitaj, dupkom je puna. Od cvijeća i knjiga do šminke i sapuna. Lavu nosim četku, majmunu banane, uz pisma i pakete svašta još stane. Dobio sam adresu od jednog fotografa, a ti si, pretpostavljam, ta slavna žirafa. Pruža joj poštu, stiglu iz daleka, uzbuđena Suli ni trena ne čeka. Omotnicu trga, oči ko tanjuri, da pročita pismo, jako joj se žuri. Bijeli papir, crvena krase slova, žirafu zovu na putovanje iz snova. Je li to šala, u nevjerici se pita, dok drhtavim glasom prve retke čita. Draga gospođice Suli, o vama smo svašta lijepoga čuli. Priče kruže, gutaju se slova, novine bruje o prijateljstvu i snova. Takvu žirafu do sad nismo sreli, svi bismo vas ovdje upoznati htjeli. Pišemo vam s drugog kraja svijeta, našu zemlju krasi mnogo epiteta. Mala je, al divno more ima, s 1000 otoka užitak nudi svima. Tu se fino jede i dobro spava, satima se s društvom ispija kava. Znajte da vam treba sva garderoba, jer imamo 4 godišnja doba. Od snježne zime do sunčanog ljeta, zaobići Hrvatsku bila bi šteta. Povijest joj pišu mnogi znalci, slavni sportaši i pravi genijalci. Što cijeli je svijet struja stresla, zaslužan je veliki Nikola Tesla. Za advent se 1000 lampica ne gase, a prugastu nam zastavu kockice krase. Čekat će vas ljudi čija srca nisu škrta, pozdrav od ekipe iz Zoološkog vrta. Ogromno veselje zrakom struji, čitava savana uzbuđeno bruji. Savjeti i želje sa svih strana pršte, a oni stariji zabrinuto se mršte. Nek ponese badić, dovikuju gazele, a slonice savjete o prehrani dijele. Hijene se oblizuju, mi hoćemo kolače, gepardica viče, a ja trkače hlače. Zebra s četkom stoji, dlaka joj je kruta, nosorog se brine što ako krene s puta, zna li tko uopće do tamo doći. Kroz mnoge zemlje morat će proći, to je tamo gore na jugu Europe, kopitima smjer pokazuju antilope. Morat će naći dobroga geografa, ali gdje je sad ta smiješna žirafa? Suli je odmah odjurila komunja, odlučna i vesela, put svoga žbunja. Još pravo pismo ni pročitala nije, a torbe su spremne, ne jedna, već 2. Zamislite samo što sve u njih stane. Suli je spakirala pola savane. Japanke preko ramena, oko vrata šal, ponijela je čak i suknjicu za bal.
Za put je spremna, probleme ne sluti, a slonu se od nevjerice pred očima muti. Znaš li uopće kamo trebaš ići i kako ćeš do drugog kontinenta stići? Pred tobom su planine, pustinje i mora, putovati pješice i nije neka fora. Suli se smješka od nelagode crveni. Da nešto ne štima čini se i meni. Baš sam šašava, to je uzbuđenje. Imate savjet, možda i rješenje? Životinjama je brzo proradila mašta. U žamoru se glasnom čulo baš svašta. Balona na zrak sjetio se lav, nilski je konj ponudio splav. Majmuni su dovukli 2 romobila, a katapulta se dosjetio i jedan gorila. Al zadovoljan nikako nije bio slon, kad bi netko barem imao avion. Sva ta gungula, cika i graja uzrujale su starog močvarnog zmaja. Dosta galame, kakva je to strka. Hoću tišinu ili će nastat frka. Vaše su mi gluposti omele san i opropastile prekrasan dan. Odjednom muk ni lišće ne šuška, nepomično ih motri namrgođena njuška. Puna usta zuba, oči 2 projektila, nema tko se ne boji strašnog krokodila. Oprostite kroko, bojažljivo će suli, imamo velik problem, sigurno ste čuli. Moje društvo krase ljubaznost i dobrota, ali ne možemo naći ni vozilo ni pilota. Gle hrpu tupana bez imalo talenta, a traže prijevoz do drugog kontinenta. Trebali ste odmah pozvati kralja, čiji vrat krasi zlatna medalja. Za hrabrog pustolova vrhunskog stila na svijetu nema pametnijeg krokodila. Moja je letjelica moćna sprava, vjeruj mi, čeka nas svjetska slava. Najveća sam faca u pilotskoj školi. Ako imaš bolju ideju, samo izvoli. Al nek ti bude jasno, ja radim po svom. I odsad sam za tebe gospodin Grom. Suli se nečka, društvo joj ne sjeda, putovati s hvalisavcem baš joj se i ne da. Tad slon joj priđe pa je umiri. Što se može, nisu svi kavaliri. Mnogo je lajavaca bez trunke srama, no sve si to draga znala i sama. Gromova taština nek te ne čudi, ti od njega brža na djelima budi. Svanula je zora, letjelica čeka, u njoj torbe, karta, čokolada i deka. Od sjedala do krila sve rađeno po mjeri, dali su si truda krokodilski inženjeri. Za gromov rep u trupu šupljina, za dugovratku suli otvorena kabina. Sve je spremno, već bruji mašina, pustolovi kreću hrabro, put visina. Al vjetar je jak, sve pred sobom nosi, suli je očajna, ostaćemo goli i bosi. Lete japanke, karta, šal i deka, krokodila i žirafu nevolja čeka. Ne možemo stati, na tlu više nismo, pola stvari odletjelo, a s njima i pismo. Avion kroz vjetar neustrašivo klizi, al putnici šute u silnoj brizi. Žirafa želi kući pa jeca i plače, kroko od nervoze guta kolače. I njega je strah, no priznati neće, pa glumeći frajera odlučno reče: čuj krakata, daj se smiri, povratka nema, s tim se pomiri. Pred nama su 1000 milja, bez pisma ćemo teško do cilja. No ako pamtiš rečenicu, možda 2, uz pametnoga groma sreća ti se smije. Suli je laknulo, ipak ima nade. Brzo briše suze, pa razmišljati stade. Sjećam se da ondje mnogo vode ima i 1000 nečega što drago je svima. Sigurno misliš na 1000 jezera, a to ti je žirafo, finska rivijera. Mači kašalj za krokodila junaka, ne trebam ni kartu, sve vidim iz zraka. Vesela družba na odredište stiže, letjelica klizi sve niže i niže. Svud oko njih jezera i divljina, ne čuje se ništa, samo tišina. Nitko ih ne čeka, već je i kasno, da na krivom su mjestu, sad je jasno. Što ćemo sada, majko mila?
Na kraju smo svijeta, 100 krokodila. Gromu drhti brada, trese se brk, od silnoga straha dade se u trk. Zubonja čini se krhku dušu krije, žirafi u nevolji od koristi nije. Imaju problem, treba se snaći, no gdje će u tuđini pomoć naći? U to se spusti jedan sivi ždral, te upita suli za njezinu žal. Oprostite žirafo, lijepo molim, nije da vam pamet solim, al što da radi ovakva dama, daleko na sjeveru, potpuno sama. Već je kasno, spušta se tmina, bez svjetla je strašna ova divljina. Kako sam sretna što sam vas srela, u drugu sam zemlju putovati htjela. Nisam sama, imam pilota, al nemamo kartu, kakva strahota. No vaše nas riječi možda spase. Znate li mjesto koje svjetla krase, gdje se 1000 lampica nikad ne gase? Ždral zatvori oči kao da sanja, pa se prisjeti svojih putovanja. Na putu do Afrike svake zime gledam jedno mjesto, ne znam mu ime. Noćno nebo nad njim blješti kao na novogodišnjoj fešti. Jednom sam tamo upoznao Pijetla, koji svoj dom zove gradom svjetla. Nećeš zalutati, kreni put juga i ne zaboravi povesti svoga druga. Dragi ždrale, mnogo vam hvala, bez vas put naći ne bih znao. Kroko mrko iz prikrajka sluša, više ga toliko ne boli duša. Dosad se skrivao pod lišćem ko žaba, sad opet je hrabar, hvalisavac Baraba. Na čemu hvala? Ma ne budi budala. I sam bih našao rješenje, al omelo me tvoje uzbuđenje. Hajde požuri, već bruji mašina, idemo dalje, hrabro, put visina. Putnici stižu, dan se tek budi, koliko ljepota ovaj grad nudi. Aleje, parkovi, dvorci, bulevari, suli o kraljevskom dočeku sanjari. Prolaze sati, no nikoga nema, a zubonju mrkog opet hvata trema. Kamo ćemo sada, majko mila? Otišli smo krivo, 100 krokodila. Sičušno biće iz prikrajka gleda, čudna mu pojava nikako ne sjeda. Pomno razrađuje mišju analizu, što kroko i žirafa rade u Parizu. Velika je srca i savjet bi im dala, al divova se boji mišica mala. Tek cijukne plaho onako iz daleka, hej turisti, vas nitko ne čeka. Čini se da niste baš dobre volje, od peciva i kave bit će vam bolje. Baš mi je drago što smo te sreli, u drugu smo zemlju putovati htjeli. Al nesreća prati mene i pilota, no možda nas spasi tvoja dobrota. Znaš li mjesto gdje se dobro spava, fino jede i pije odlična kava? Na tren se zamisli mišica mala. Nekoć sam legende slušati znala o rajskoj zemlji špageta, lazanja i pica, gdje svaki muzej krasi Leonardova skica. Miševi ondje s tanjura kradu meso, a mačke iz djelica piju espresso. Lako ćeš je naći, smiješan oblik ima, ta velika čizma poznata je svima. Čuješ li grome, nevolje će proći, mišićin savjet dobro će nam doći. Ima srce ko kuća, a tako je mala, možemo joj zajedno reći hvala. Opet je hrabar, hvalisavac slavni, jedva je dočekao da bude glavni. Ja da kažem hvala, zar si s Marsa pala? I sam bih se nečega sjetio već, da si mi manje upadala u riječ. Hajde požuri, već bruji mašina, idemo dalje, hrabro, put visina. Veliko uzbuđenje u letjelici vlada, putnici su nadomak čudesnoga grada. U njemu kuće rastu iz vode, a morskim ulicama gondole brode. Kostimi, maske, čudni šeširi, posvuda šeću princeze i vampiri. Veneciju je preplavila karnevalska idila, nitko ne primjećuje žirafu i krokodila. Od tolikog svijeta, majko mila, nas nitko ne čeka 100 krokodila.
Vraćam se kući iz ovih stopa, dojadila mi je ta tvoja Europa. Opet grom tuli, drame nikad veće, svima je smiješan, al naučiti neće. Suliče na to, stvarno nemam riječi, svakim si danom cmizdravac veći. Hvalisanjem radiš dobru reklamu, no očito si stručnjak samo za dramu. Jezik ti je brz, al ne prate ga djela, nisam se usrećila kad sam te srela. Glumiš genijalca, kralja karnevala, a ne znaš reći ni obično hvala. Snuždio se zubonja od tuge i srama, žulja ga ponos, fali mu mama. Suline riječi što istinu zbore, taštom gromu srce sad more. Pa šutke gleda dok smiješna kreatura kroz svaki prozor smjelo glavu gura. Žirafa ne odustaje, želi do cilja, makar putovala još 1000 milja. U jednoj je kući odgovor čeka, prugasti mačak i kockasta deka. Oprostite što smetam, veselo česuli, jeste li možda za jednu zemlju čuli, čiju zastavu pruge i kockice krase? Vaši nas savjeti možda spase. Nakon striješio se mačak, misli da sanja, žirafa na prozoru 100 mula zanja. Odgovor smišlja, velika je sila, jer iza žirafe vidi i krokodila. Drhtavim glasom rečenice slaže, mnogi turisti Hrvatsku traže, ali imaš sreće, sasvim je blizu, kreni na istok, druga je u nizu. Mačak pod deku žutu glavu skriva, jednim okom prati što se dalje zbiva. Tad ugleda zmaja, polako gmiže, oštri zubi blješte, sve bliže je i bliže. Poješće me, pomisli, ovo nije šala, na najgore je spreman, al u to začu hvala. Letjelica vedro prema pisti hita, ulicama jurca uzbuđena svita. Danima se čeka, nestrpljivi su jako, pripremiti doček nije bilo lako. Ispuhane balone i promukle trube, nadječali su osmjesi koji dušu ljube. Putnici se gledaju kakvo ga nuče, prijateljska lica svuda kao kod kuće. Kraja sada nema žirafinoj sreći, a krokodilski ponos nova slava liječi. Stigli su do cilja bogatiji i veći, u pustolovini što piše nove mudre riječi. Kad ne ide prema planu, probaj se snaći, pomoć traži i dobru ćeš dušu naći. Ne slušaj kad kažu da si budala, zato što si iskreno rekao hvala. Jezik grubijana oštre riječi sije, ali tvrda kora plaho srce krije. Svakojaka čuda na našem svijetu čuče, pa tako i najstrašniji zmajevi uče, da slatke su riječi ko zlata puna zdjela, al krunu još ljepše čine naša djela.